Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе 11-мӗш класра вӗренекенсем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене пӗр уйӑх каярах тытаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата санитари тӗлӗшӗнчен те ҫирӗпрех пулӗ. Кӑҫал экзамен ирттерсе пур ача пӗлӗвне те тӗрӗслемеҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ илме каяс шухӑшлисем ҫеҫ патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре 37 вырӑнта тӗрӗслев пункчӗ пулать. Вӗсенчен 35-шӗ шкулсенче вырнаҫнӑ. Килте тата айӑплава пурнӑҫлакан учрежденире пӗрер вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Пур пунктра та дезинфекци тумалли хатӗрсем пулӗҫ. Пӗтӗмпе вара 532 аудиторире ачасене йышӑнаҫҫӗ. Пӗр пӳлӗмре 9 шкул ачинчен ытла пулмалла мар. Экзамен тытакансем пӗр-пӗринчен метр ҫурран ларса тухмалла. Аслӑ пӗлӳ илес ӗмӗтлисем ыйтусене мӗнле хуравланине 85 ҫын сӑнаса тӑрӗ. Экзамена телефон е ытти техника илсе кӗме чарас тӗллевпе металл шыракан хатӗр витӗр кӑларӗҫ тата чир ересрен ӳт температурине виҫӗҫ.